habit aphurui punon, ke-e aphurui punon sitame ilitum Karbi akhei atum phurui aphan non pusitame tengne un-e lapen ilitum Karbi akhei virvitik ke phurui prekjam prekjam aphurui sitame ilitum along nangdun kriji pu henlo. Ilitum Karbi akhei atum havar along, rit along punon, ilitum asai katiki along punon, mate habit punon, prekjam prekjam aphurui ilitum theklong. Halahai ahabit aphurui angbong pen ruivat, ruichin pen prekjam prekjam kechumi aphurui dolang, sitame ilitum ke-e aphurui angbong pen kejang aphurui, sokodak lapen ke ruikhanti, ruibuhu, ruihorbong, ruihanso, puson thak prekjam prekjam aphurui ilitum Karbi akhei along non pusitame rimbomlang. Si halahai aphurui along pen ejahak aphurui abangke arikang alongsi athe kedo tame do, lapen ejahak atum abangke longle arlo kejangsi aphurui kedo. Hala abangke kejang aphurui, lapen ejahak aphurui do erhang pu, hala aphan sarapara pu aphurui ta doji, aphurui aban tame arlo sitame erhangji lapen ahu ake-er chot. Lapuson prekjam prekjam a-variety ilitum aphurui do, ilitum along phurui do. Si halabangso phurui angbong pen pini ilitum kachethan meme ke lahenlo, dak neli along eson sonni aphurui athe do. Phurui athe lake hala ahom parok atum ketiki nangthan mate ilitum hithi kulat along kenambom aphurui athe kali, labangke ilitum arikang along angsong kepathe aphurui athe nanglitum lang-ik tha. Lason aphurui, habit aphurui sitame ruire, ruivat, lapen kaprek aphurui sitame lason kepathe do. Angsong mate arikang along athe do, lapen athu ke ilitum athe along arikang along kepathe aphurui ejat kecho do, hala aphan ke sokodak pulo. Labangke ruipan lapen ruire lapen athu ke kejang aphurui athe lo. Si ladak prekjam prekjam athe a-variety ajat, neli along dak jat thom aphurui athe do. Halahai aphurui, aphurui binong abangke longle arlo si do sitame labangke angsong kepathe aphurui lo. Nanglitum ahem tame mentune sai katiki mate inglong rit asai katiki tame hem ke-e along sitame langlote theklongji lason aphurui athe sitame. Labangke dingjon, ruichin, pune ruichevat athe abang le labangke hem ke-e aphurui, ruikhanti pu athe lo. Lapen sono thaksi la tame kaprek athe thulo, labang ruivat athe abang lo. Lapen labangke aphurui amen neli ta chinine sitame neli hem, neli pai non pusitame phurui kaprek kaprek tiki apotsi jat thom aphurui athe do ladak. Nanglitum sitame nangpangthek un tha. Lapen phurui ke ilitum Karbi akhei atum ke alamo lapen asar lamthe anta do, si Lumbajong aphurui ketuk, ketuk abang chinghor pu ilitum hako ko tame phusar phisar atum tame kepasar lamthe-i athe ke lahenlo. Si phurui ke ilitum akhei pen chiklospik lapen phurui ilitum Karbi akhei ahan ta cho, ke-up kecho lapen kephi kecho, akhim kethur ahut, nilo kethur ahut lote sok sang kave akhim kethur, halabangso akhim kethur ahut ilitum Karbi akhei atum phurui ketuk si kecho cho. Penang penang kan phlikep phokep aphrang sitame ilitum Karbi akhei atum sok sang kadure lapen keklem kedam kethekthe pen ajok kecho muve kejun muve ahut phurui kecho ilitum non pusitame tengne nelang. Si phurui ke ilitum Karbi akhei aphan isi kereng atovar lo, lapen non pirthe kangtang ahut abangke, ove kimi ahut abangke labangso phurui ke commercial aphan sitame itum en me thahaiji. Si phurui alamthe asap nanglitum pen kachethan ke lahenlo. Ante pini aphan lapu-an le ington-ik lonang. Kaprek apor, kaprek a-video pen le puthot chetong thulonang. Ante pini aphan abangke dome thakme.